Inuugujoq TV-kkut nutaarsiassiinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Mittarfiilli nalunaaqutap akunnerata affaata matuma siorna tikillugu oqallissaasut aallarniuteqqaariartigik. Mittarfiit marluk tallineqarnissaannut sumiiffinnilu allani pingasuni mittarfiliornissamut ukiuni tulliuttuni pilersaarutaasut ullumi Inatsisartuni ataatsimiinnermi initunersaallutik siullermeerneqarput. Mittarfiit marluk tallineqassapput, tallinissaat pilersaarutaapput Nuummi Ilulissanilu 2018-imi 2019-imilu tallilerilissaq pilersaarutaavoq. Taakku saniatigut Qaqortumi, Tasiilami aamma Ittoqqortoormiini 2018-imi 2020 ilanngullugu mittarfiliornissat pilersaarutigineqarlutik. Mittarfinnut aningaasaliinissaq, imaluunniit aningaasaliinissat ilaatigut aningaasanut inatsisissanut ilanngunneqartassapput, tamakkiisumilli aningaasartuutissat 2 milliarder koruunit tungaanuummata aningaasat amerlanerpaartaat nunanut allanut atorniarnikkut aaneqartassapput. Suleqaterput Kassaaluk Kristiansen, ullup ingerlanerani mittarfiit pillugit oqallinnermut malinnaasoq maannakkut attavigaarput. Kassaaluk, mittarfinnut oqallinneq qanoq ingerlava? Ja, mittarfiit pillugit oqallitingaatsiarput. Tassa ullumi marlup qeqqa aallartimmat aatsaaqqinnaaq arfineq-marlup qeqqa aatsaat naammassipput. Tassani ilaatigut naalakkersuisooqatigiit soorunami siunnersuummut isumaqataapput. Illuatungaanili illuatungiliuttut tassa isumaqataanngillat, ilaatigut aningaasaliinissaq taamatullu aamma mittarfiit takissusaat isumaqatiginngissutigineqarluni. Tamakkununnga isumaqatiginngitsunut akerliusunut ilaalluinnarpoq Per Rosing Petersen Partii Naleqqaminngaanniit. Tassa ilissi mittarfiit tallimat pineqartut avataani aningaasaliiffigineqarnissaat akerlerarsi. Kisianni mittarfiit taakkua piffissanngunnginnami tassa pilersinneqarnissaat. Tassa imaanngilaq illuatungiliuttuunnerput innarlugu isumaqatiginngikkugut. Tassami ukiorpassuarni misilittagaqarfigaara aammalu imannak inuiaqatigiit aajukua ila amerlasoorporujussuit akissaqanngitsut taakkua akileqataasussaapput utoqqalinersiuteqarpata, SIK-mi ilaasortaappata atorsinnaanngisaminnik akileqataanissaat taanna pillugu allatut aaqqiinissagut siunnertaraarput. Ja, Knud Kristiansen tassa attaveqarnermut naalakkersuisuuvutit. Ilaatigut oqaatigineqarpoq innuttaasut akileeqataassasut atorsinnaanngisaminnik, tamanna ilumoorpa? Uani kingorna innuttaasut akileeqataassasut taanna aap, taamaattoq soorunami. Nammineq akilersortussaavugut nunatut. Kisiannili tassa taakkorpiaq aamma pillugu angallanneq aaqqissuunniarparput, eqaannerulersinniaratsigit ataqatigiissillugu. Taamaammat isumaqarpugut uagut poortugaq ataatsimut isigineqartariaqartoq inuiaqatigiit tamarmik soqutigisaat ataatsimut isigissagaanni. Tassa ilaatigut isornartorsiutigineqarpoq nunanit allaninngaanniit aningaasaliisoqarnissaa tassa atorniarnissarsi akissaqartinngikkipput. Kisiannili ernianut annikitsunut akissaqarfigineqarparsi. Tamanna ilumut piviusorsiorpa? Uani soorunami suliaminngaanniit suliamut pingaaruteqarpoq tamarmik nalilersissallugu. Kisianni tunngaviusumik siammasitsumik oqassagaanni naalakkersuisooqatigiinni avataaninngaanniit aningaasaliisoqarnissaa ammaffigivarput. Kisianni taama oqariarluta taava qanoq soorlu piumasaqaataanersoq taakku naalaganngissapput. Taamaammat uani eqqarsaatigineqarunarmat Projekt New Port uani assersuutigalugu taannarpiaq nunatsinni pitsaasuunavianngilaq modeli taannarpiaatillugu. Taamaammat naalakkersuisuni oqarpugut avataaninngaanniit maani aningaasaliinissamut periarfissarput, erniatigillu annikitsumik periarfissarput maani pitsaavoq, taamaammallu taanna soorunami soqutiginarneruvoq naggaterpiaani inuiaqatigiit atuisut akilertussaammata siulertillugit. Tassa taanna erniakitsumik atornissaq pitsaavoq. Ilumut taamaaliuinnarsinnaanngilaq? Tassa kisianni eqqaamassavarput ila nunatta karsiata kaaviiaartittagaaninngaanniit 75 procent avataaninngaanniit atorniarsinnaavugut. Massakkut maani talittarfiliorneq assigiinngitsullu qaavatigut aningaasarparujussuit millionit arlallit milliard tungaanut atortussaallugu aalakereernikuulluta taamani milliardit arlallit atoqqinniarutsigit immitsinnut pituttoriissuugut ukiorparparujorujussuarni avataaninngaanniit allanik aningaasanik atorniarsinnaanngilagut uffali taakkua ajunnginnerusumik akikinnerusumillu 300-400 millionit kisiisa atorlugit angallannermi aaqqiineq ajunnginnerusumik inuiaqatigiinnut amerlanerussuteqartunut aaqqiineq aaqqiissutigisinnaagaluarlugu. Qujanaq. Tassa oqaatigineqarpoq pituttoriissuugut, tamanna aarlerinanngilaq aningaasaqarnitsinni? Uani soorunami nunatsinni qanoq inissisimanerput aamma naalakkersuinikkut patajaatsumik inissimanersiut taakku tamarmik oqaloqataapput, tassa taakku aningaasanik atukkiisartut soqutiginerpaasaat. Taakkulu tamaasa naammatseqqavugut. Aningaasaqarnikkut ingerlanerput nunatta naalakkersuinikkut ingerlanneqarnera tatigineqarpoq, taamaammallu aamma nukittuumik taassuma tungaanut inissisimavugut. Oqaatigeqqissaaq aningaasaliinissamut tunngasunut ammavugut naalakkersuisuni, kisianni suna qanerlu piumasaqaat tassa taakku aalajangiisussaapput. Yes, Knud Kristiansen, uterfigeqqissavatsigit. Tassa Nuummi mittarfiup tallineqarnissaa naammanngitsoq Air Greenlandimiit oqaatigineqarpoq. Ilaatigut timmisartut minnerit atorneqartalissappata aamma annikinnerusunik assartuisoqartalertussaammat. Ilanngutassiaq takulaariartigu. Silagissumi usisaqarpiarani aatsaallu quasanngippat Nuummi mittarfiliassatut siunnersuutigineqartoq timmisartunik miffigineqarsinnaassasoq Air Greenlandimiit naliliipput. Nuummi mittarfik 1799 meterinut tallineqassappat timmisartut Norsamiit minnerusut, tassalu Airbus 320 atorneqartariaqalissasut Air Greenlandimiit tunngavilersuutigineqarpoq. Taakkulu timmisartut pisinnaasaat timmisartorsuarmiit Norsamiit annikinnerupput. Taamaalilluni timmisartuussinissaraluit unitsiinnarneqartut amerlissasut Air Greenlandip pisortaanera Michael Højgaard AG-mut ilisimatitsivoq. Imalu aviisimut oqarpoq. Timmisartut timmisinnaassusaat aallaavigalugit mittarfik 1799 meteriusoq killeqartupilussuussaaq. Nunatsinni angallannikkut ataqatigiissitsiniarneq. Pisariaqartitsinerli tunngavigalugu mittarfik sananeqarniartoq naalakkersuisoq marlunngormat nassuiaavoq. Nuuk eqqarsaatigalugu tassa nuna tamalaat akornanni mittarfik. Taanna 1799 meterisut takkipparput. Taamatut taggiinitsinni pisariaqartitsinni maani ullumeqqinnaaq piusoq taanna aallaavigaarput. Tamannali Air Greenlandimit isumaqatigineqanngilaq. Ilaasoqassuseq timmisartuussinissarlu eqqarsaatigalugit mittarfii takinerusut silatusaarnerussapput. Air Greenlandip pisortaanera Michael Højgaard AG-mut oqarpoq. Assersuutigalugu Air Greenlandip timmisartuutaa Norsaq ukiumut 2000 tonsinik usisinnaasarpoq. Timmisartulli minnerit atorneqalerpata ukiumut assartorneqarsinnaasut 1000 tonsit missaaniilissasut pisortaanerup ilisimatitsissutigaa. Ja, attaveqarnermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen, mittarfiup tallissutissaa naammanngitsoq Air Greenlandimiit oqaatigineqarpoq. Sooruna taava 1799 meterit siunniuffigaasiuk? Isumaqarpunga maani ullumikkut atukkagut aalajangiisorujussuupput, maannaqqinnaaq Kangerlussuarmi Norsaq tikikkaangami. Taava sapaatip-akunnera minnerpaamik atorneqartarpoq malimmitsaleerlugu tassa ottenut tamaasa ileeqqarniarsarigalugu. Taamaammat pissutsit taakkoqqinnaat allanngorniarlugit taamatut oqariartornikuuvugut. Taamaammat Kisiannimi mittarfik takinerusoq taamatullu aamma timmisartorsuarnit soorlu Norsartut ittumit miffigineqarsinnaasoq sanassallugu pitsaanerunngila? Siunissami pitsaanerusinnaavoq. Ila maanna kisitsisit tamarmik oqarput, takornariat aqagu erniinnaq takkukkunnanngillat mittarfiit piareerpata ila. Taamaammat tamatigut taakku ataqatigiinnissaat pingaartigut uani aamma assartuinermut aamma tunngatillugu, taamaammat taakku tamarmik ataqatigiissutut isigineqartariaqarput. Knud Kristiansen, attaveqarnermut naalakkersuisoq, qujanaq aggersinnaagavit, uagullu maanngaanniit qujavugut.